Ja tervetuloa takaisin Minecraftin joulukalenteri juurta. Tänään on joulukuu 18. päivä ja Avanep-kalenteri 18. luukku. Eilmisessä osassa leitsimme päikkässä systeemitä vähän lisää arheologilisää uurimisretkäkäikus vanhaikselt laivavrakilt aartekaardi. Tänään pyydämme aarte üles leida, mis ei tohiks olla väga raske, sellepärast et kaardil on aare X-iga märgitud. Lühidalt sellest, mis on senimaani juhtunud, kaks teadlast olid kaardistamas päikesesüsteemi, kui äkki just kui ei kuskilt tekkis kosmose ääre lähistel kosmoseuss. Füüsikateoreetikud olid pikemat aega kosmoseussi võimalikkusest rääkinud, kuid nüüd esimest korda inimkonna ajaloos avanes haruldane võimalus teadlaste ennustatud nähtust oma silmaga näha ja uurida. Astronautid võtsid väljakutse vastu, nad läksid läbi kosmoseussi tekitatud kosmilise portaali, nii-öelda ussiaugu, ja on nüüd planeet Maast valgusaastate kaugusel linnude teises otsas ühel linnude galaktika paljudest maataolistest planeetidest. Oleme hetkel väga lähedal aarde leidmisele. Ja sildil on kirjas 18, mis tähendab, et oleme õiges kohas. Nüüd tuleb välja mõelda, kus aare on. Koht on õige, kuid siin on näha ainult lumi. Mida see peaks tähendama? Et siis siin peab olema mingi lahendus. Loomulikult on ligipääs aardele hoolega varjatud, see on selge. Seega tuleb meil kasutusele võtta spektrofotomeetriline meetod. Spektrofotomeetriline meetod põhineb molekulide elektromagneetilise kiirguse lainete mõõtmisel, kui energiat liiguvad ühelt tasandilt teisele. Meetod võimaldab näiteks tuvastada ja määrata lumekoostist. Ja lumekindluse keskmine osa koosnebki nii-öelda lumejahust, hõredast lumest, kes iganes aarde siia peitsid, siis ilmselt ei olnud nad arvestanud sellega, et Eestis on teadus ja teaduslik meetod väga kõrgelt arenenud. Just sellepärast ei ole meil võimalik mingit udu ajada. Iga üks küsiks kohe, aga miks? Aga kuidas? Kas ikka tõesti või? Ja kas ikka päriselt või? Ja kas sa ise ka usud seda, mida sa räägid või? Ja mida teadlased ütlevad, eks ole? Ja siis eestlased ka enne mõtleksid hoolega mitu korda enne, kui midagi tegema tormaksid. See on see, mille kohta öeldakse teadmistes on jõud. Igatahes aardekirst on siin. Tänu kogemusele ja teadmistele oleme üles leidnud aardekaardil märgitud aarde. Ja siin on siis mingid lilled ja kompass. Loomulikult, kui sa oled sattunud linnude teise otsa, oled võõral planeedil, siis just kompass võib olla õige suuna leidmisel hädavajalik. Ja ma ei imesta, et nad selle ära peitsid. Ja ma ei imesta, et aardekirstus on just nimelt kompass. Väga hea leid. Kompass peaks olema iga teadlase põhivarustuses. Nii et loomulikult võtame selle kaasa. Koht ise on muidugi väga hoolega viimistletud. Selle järgi võib aru saada, kui kõrgelt aarde peitjad kompassi on hinnanud.
seega tegemist on väga väärtusliku esemega. Ülesande eduka sooritamise märgiks asetame muinasvaasi maha. Kvantkurk läheb vaasi sisse. Sellega saame tänase joulukalendri osa lõpetada. Homme on eetris taas uus osa. Aitäh vaatamast!